Ba ñe rej jab ḷọk ilo bobo tọọnṃur ban jab ṃōṃakūt. En jok likajokjok in, ebọkwōj ko in. Kwōj kakememej wōt ke kar ta meḷeḷe in naan in Atanasio? Eḷaññe jab, ekwe, jijet laḷwaj ippān radio ṇe nejiṃ im roñjake meḷeḷe kōn naan in Atanasio. Ḷein im etijeṃḷọk ilo bōktok meḷeḷe in jabōn kōnnaan kein ilo Alele eo, epojak in bōktok meḷeḷe in kōn naan in Atanasio. Kōnnaan eo ṇe Atanasio. Ta meḷeḷe in naan in Atanasio? Eṃṃakūt in enaaj kajjioñ kōmeḷeḷeik naan in Atanasio, juon naan ebwe an ḷap ej pedped ioon mour in jerbal. Naan in Atanasio meḷeḷein koba ippān doon im jerbal ippān doon. Jekdik jeḷā bwe eḷaññe juon jallib juon armej rej koba im kōṃṃane juon jerbal ilo iaḷ in Atanasio, jerbal eo enaaj juon jerbal eo eppān, im ej ṃōjṇaak jerbal eo enaaj juon jerbal eo eṃōkaj an dedeḷọk. Etke? Kōnke elōñ armej rej koba ippān doon im jerbal in. Aolep pā ro ej koba ippān doon im jipañ doon. Ekwe etan kain jerbal rot in Atanasio. Eṃōj ta in bwe kōjañin jab ippān doon im Atanasio? Jej kōttar ta?